Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamaitaʻi ā tātou i tō tātou Atua, tōna maitaʻi i te pāruru-faʻahou-raʻa ia tātou i te roaraʻa i teie ʻāruʻi nei, e tae mai i te poʻipoʻi fārerei faʻahou tātou i te reo o te tiʻaturiraʻa, i roto i te faʻanahoraʻa nā tātou, ʻoia hoʻi te tuatāpaparaʻa i tāna haʻapiʻiraʻa. Nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie hora nei, e ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi, e nā reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai te roro uira ʻoia hoʻi te Facebook, e ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, terā tere nei, nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi nei. E mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou mau hoa here, mau taeaʻe, mau tuahine, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, i rotopū ia tātou te ʻorometua Philip, ʻia ora na tāua i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. E, ʻia ora na, ʻia ora na atoʻa tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra i tā tātou faʻanahoraʻa nō teie mahana. Nā reira atoʻa tō tātou nā te reira haʻapaʻo pitopito ʻo tē tiʻaʻau nei i tā tātou faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E i ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e faʻaoti atu tō tāvini i tō tātou pure. Te Atua tō mātou Fatu, e te reira Iehova, māuruuru nō teie taime tā ʻoe i hōroʻa mai, nō māua tō ʻorometua Philip ʻia nehenehe ʻia ʻāparau, ʻia ʻōperehia teie parau mau nā ʻoe i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, mātaʻitaʻi mai nei, i te faʻanahoraʻa nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa, e ʻia nehenehe teie haʻapiʻiraʻa ʻia ʻapohia mai i te taʻata tātaʻitahi, e ʻia nehenehe ʻoia ʻia ʻite tē vai ra ʻoe, tē vai ra tō mātou Faʻaora, e tē vai nei te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia mātou, e ʻia ʻoe rā tā Ietu i ani, e ʻia tono mai te hōʻē faʻaʻao ia mātou ʻia nehenehe ʻia paraparau faʻatitiʻaifaro, e ʻia haʻapiʻi ia mātou i te mau parau mau atoʻa. Teie tā mātou pure, haʻamaitaʻi mai, e ani atu e mātou te mau maitaʻi atoʻa nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora mau. ʻĀmene. Nō reira, ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, tē faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa, e faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma nei, ʻoia hoʻi te haʻapiʻiraʻa pae, e tei niʻa iho ia tātou te mau tāpaʻo ʻohitu, tāpaʻo tāʻati e hitu, e tē faʻahiti nei tā tātou nō ʻīrava i te ʻApotarupo i te pene 5, te ʻīrava 9, e tae atu te ʻīrava 10, e tē nā ʻō ra, pene 6, ʻApotarupo i te pene 6, ʻia, ʻApotarupo i te pene 5, te ʻīrava 9, e tae atu te ʻīrava 10. E tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, e au ʻoe ʻia rave i te puta, e ʻia vāhi i te mau tāpaʻo tāʻati ra, i taparahihia hoʻi ʻoe, e ʻua hoʻo ʻoe ia mātou i te taʻata nō te Atua, i tō ʻoe iho nā toto, nō roto i te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, e te mau fenua atoʻa, e ʻua faʻariro ʻoe ia mātou ei hui ariʻi, ei tahuʻa nā tō mātou Atua, e riro ia mātou te hau i teie nei ao. Terā tā tātou ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa pae nō te hepetoma nei, e i muri mai e hiʻo mai na tātou te vāhiraʻa o te tāpaʻo tāʻati mātāmua, e i muri mai te piti e te toru o te tāpaʻo tāʻati, e inanahi nei, ʻorometua, hiʻo mai na tātou te hōhoʻa o te maha o te tāpaʻo tāʻati, ʻo tē faʻahitihia i roto i te ʻīrava 7, e te ʻīrava 8 nō te pene 6 o te puta ʻApotarupo, e nehenehe ānei ʻoe, ʻorometua, e faʻahaʻamanaʻo mai, e aha mau teie tāpaʻo tāʻati te maha, e hau atu ra tōna ʻū ʻo tei faʻahitihia i teie nau ʻīrava nei, e ʻū matie māhaehaea, e te hōʻē tino o te pē. ʻOrometua, te tahi manaʻo, faʻahaʻamanaʻo, i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa nei. Māuruuru maitaʻi, tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi ra, ʻoia hoʻi, te parau ia nō terā puaʻahorofenua teatea. Tā tātou i faʻaroʻo mai inanahi ra. E aha tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i te reira parau? ʻOia hoʻi, terā puaʻahorofenua, e te taʻata, ʻaore rā parau tātou tē faʻahoro i terā puaʻahorofenua, ʻere, faʻahitihia ra te parau nō te pohe ʻo tē ʻāpiti mai iāna. E te mana tei hōroʻahia ia rātou, ʻia tāʻiri te hōʻē tuhaʻa i niʻa i te maha o te mau fenua o teie ao. E ʻia oti haʻapohehia te mau taʻata, mā te oʻe, e te oʻe, e tae roa atu i te mau pohe fārereihia. I ʻō nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te parau, tā tātou e tāpeʻa mai, nā ʻō ia tātou, teie tuhaʻa maha, ʻoia hoʻi, te anotau pohe terā, te anotau roaroa aʻe terā i roto i te māuiuiraʻa o te hui faʻaroʻo i roto i te ʻāʻamu. Terā ia, ʻere? ʻOia hoʻi, tā tātou ia e parau ra te anotau Tuatira. Terā. Tuatira, te tau roaroa aʻe terā o te mau hāmani-ʻino-raʻa-hia, te mau Teretetiāno. E te roaraʻa, nehenehe tātou e taiʻo tōna mahana, haʻamata i te matahiti 538, tae roa i te matahiti 1798, terā te roaraʻa, te tau fārereihia ai te mau taʻata faʻaroʻo, tei faʻaʻī i te iʻoa o tō rātou Fatu here ʻo Ietu Metia nā te mau vāhi atoʻa. E mai tā tātou i ʻite, ʻoia hoʻi, te reira tau, e mea rahi te peʻapeʻa, te fifi i roto i teie mau pātireia. E aha tā tātou e nehenehe e parau? E, i terā taime, tē vai tā tātou e parau ra, te tau nō Tuatira, ʻua riro mai ia te mau pātireia i roto i te mau fenua pae Europa i te toʻoʻa o te rā. E te mau pātireia i te pae i te hitiʻa o te rā. Pauroa te mau pātireia, ʻua riro mai rātou ei mau pātireia Teretetiāno. Terā ia. E teie tā tātou e nehenehe e parau, ʻoia hoʻi, parauhia terā, te ʻĒtārētia Roma Teretetiāno. Tāpeʻa maitaʻi tātou terā parau. E ʻo Roma Teretetiāno, tei rave i te tahi tuhaʻa maitaʻi, ʻua fāriu mai te mau taʻata, te mau ariʻi, te mau hui ariʻi o te hitiʻa o te rā, e te toʻoʻa o te rā, i roto i te ʻĒtārētia Roma Teretetiāno. Nō reira, e piti mea tei roaʻa mai roto i te reira mea, ʻoia hoʻi, e piti mana tei roto i terā ʻĒtārētia nō Roma Teretetiāno i te reira tau, ʻoia hoʻi, te mana nō te ʻohipa nō te faʻaroʻo, e te mana hau poritita. ʻĀnoʻi. E, i roto i te reira taime, ʻua tae atoʻa ia te ʻĒtārētia i niʻa i te tahi faito fifi roa. E aha te tumu? Nō te mea, ʻua tiʻa mai rātou, ʻua rave rātou, terā e parauhia ra nei te parau nō te pohe, te hana e tua, pauroa. ʻUa hāmani-ʻino-hia te mau taʻata. Mau taʻata, tei peʻe ia Ietu, mai te au, te haʻapiʻiraʻa a te mau ʻāpōsetolo i haʻapiʻihia ia rātou. ʻUa peʻe noa rātou, ʻaita rātou i faʻaruʻe i te faʻanahoraʻa tā Ietu i parau. Te vāhi noa tā tātou e ʻite ra te fifi, te ʻĒtārētia Teretetiāno, Roma, parauhia ra nei, ʻoia hoʻi, ʻua rave ʻōna i te tahi purōmu ʻē atu. ʻUa ruri ʻē ʻōna i te mau ʻohipa i ravehia. Mea nāhea? Mai te mea tē haʻamanaʻo ra ʻoutou, te ʻēmepera mātāmua, Totatino Nui hōʻē, te ʻēmepera mātāmua terā, tei riro mai ei Teretetiāno. E Constantin le Grand. Voilà, Constantin Ier le Grand. E tōna riroraʻa mai ʻēmepera, te ʻēmepera mātāmua terā, nō roto mai te hau Roma ʻēmepera, premier empereur converti au christianisme. Te ʻēmepera Roma, mātāmua i fāriu i roto i te haʻapaʻoraʻa Teretitiano. E tōna haereraʻa mai i roto i te haʻapaʻoraʻa Teretitiano, riro atu ra ʻōna, ʻōna te upoʻo faʻatere. Parauhia te reira parau, ʻepitetopo, parauhia te popaʻā ē, évêque. ʻŌna ia te ʻepitetopo mātāmua i faʻatere. E te taʻata, nō roto mai ʻōna i te haʻamoriraʻa mahana. Te tahuʻa ʻōna i roto i te haʻamoriraʻa mahana, tōna oraraʻa i roto i te haʻapaʻoraʻa ʻētene. Haere mai ʻōna, tōna oraraʻa mai, e aha tāna e parau ē, ʻua rave mai ʻōna i te mau taʻata atoʻa nō roto mai i te mau haʻamoriraʻa ʻētene i roto ʻōna i te mau mūtaʻa iho ra. E ʻua arataʻi-atoʻa-hia mai te reira rahiraʻa taʻata, riro atoʻa mai ai Teretitiano. Te vāhi noa rā, tā tātou e ʻite ra, tō rātou riroraʻa mai Teretitiano, ʻua taʻitaʻi-atoʻa-hia mai te mau peu, nō roto mai te mau haʻamoriraʻa ʻītoro, mau haʻamoriraʻa ʻētene. ʻŌ atoʻa mai i roto i te ʻĒtārētia. Mea nā ʻō te tupuraʻa, te naneraʻa i roto i te hui faʻaroʻo Teretitiano, ʻua ʻānoʻi. Nō reira, tupu mai nei e piti pupu taʻata. Teretitiano, Roma, tā tātou i faʻaʻite nei, nē? ʻĒtārētia Teretitiano Roma. E tē vai atoʻa ra terā mau Teretitiano, ʻaita rātou i faʻaruʻe i te parau nā te Atua. Faʻarirohia atu ra rātou e ʻenemi. E nē? E, i te reira taime, muri aʻe i te tau o Totatino Nui hōʻē. I reira, ʻua taʻahi te ʻĒtārētia i niʻa iho i te terono o te mau ʻēmepera. Nō reira e parauhia ai, ʻĒtārētia Teretitiano Roma. Te tau ia o te ʻĒtārētia Tuatira, ā? Ā, te tau o te ʻĒtārētia Tuatira, e nē? Ā, i reira te faʻariroraʻahia te mau upoʻo faʻatere o te reira ʻĒtārētia nō Roma, Roma Teretitiano, ʻo rātou te faʻatere. Niʻa iho i te mana hau fenua, e rave mau nō te faʻaroʻo rātou, e mana rahi tō rātou, e nē? E mai te reira tau atoʻa, faʻariro-atoʻa-hia atu ai te mau ʻepitetopo, faʻatere i te ʻĒtārētia o te Atua i te fenua nei. Te Atua i niʻa i te raʻi, te Atua. Nā, roaʻa atoʻa atu ra ia rātou te mana haʻavā, te mana faʻautuʻa, e te mana haʻapohe. Terā ia peʻapeʻa rahi tā tātou e faʻaroʻo ra, terā puaʻahorofenua teatea, tau pohe, e aha tā tātou i ʻite ra, faʻaroʻo ra, e rave rahi te pohe, e mea rahi te pohe, ʻaore rā, hōʻē tuhaʻa i niʻa i te maha o te ao nei. Ā, mea pūai terā, tā te auraʻa, hōʻē tuhaʻa i niʻa i te ao nei terā taime, ʻo ʻEuropa taʻatoʻa terā. Pae te hitiʻa o terā, pae te toʻoʻa o terā, te mana. Muri aʻe, haere atu ai i roto i te ao taʻatoʻa. Terā ia, e aha ia te auraʻa ia ʻorometua, te ʻū o te paʻarahi noa matie māheahea, E pohe, e tau pohe, e tau hāmani ʻino ra. E ʻoia mau te reira hoʻi e pae tupu. Nō reira, ʻua rave mai te mana o te haʻapaʻoraʻa. E rē, te Teretitiano Roma, ʻua rave mai rātou i te mana, mā te faʻariro e tei ia rātou te parau te faʻautuʻaraʻa. Teie nei, nō te mea hoʻi pauroa te mau nūnaʻa ʻētene, te mau nūnaʻa nō ʻEuropa, ʻua riro mai rātou ei mau Teretitiano nō Roma, e rē, roaʻa i te mana. Teie nei, tō rātou riroraʻa mai ra, tei ia rātou te mana, faʻaoti. E terā rā pupu taʻata i roto. Terā hoʻi feiā, ʻaita rātou i faʻaruʻe i te haʻapiʻiraʻa a Ietu. ʻOia hoʻi te mau taʻata ia, mau Teretitiano. Haere mai ai rātou, mau i te parau mau, ā? E, mau rā rātou i te parau mau. ʻO rātou terā feiā, taparahihia ra tā tātou ʻōmuaraʻa i roto ra. ʻO rātou te hāmani-ʻino-hia, mai te mea te mea nā, tē hiʻo mai tātou i te parau o te mau tuatāpaparaʻa i roto i te parau o te ʻāʻai o terā tau. L'histoire de ces longues périodes, e rē, tāpaʻi roaraʻa tau. E, tē faʻahiti ra te mau feiā pāpaʻi veʻa o te reira tau, te rahiraʻa o te feiā i taparahihia roto i terā rahiraʻa matahiti. Fātata 1260 matahiti. ʻUa hau i te fāito 100 mirioni. ʻUa piri i te 200 mirioni. Terā te rahiraʻa. Nō reira, haere mai ai tātou, matahiti 1500, haʻamataraʻa ia te tahi tumu Teretitiano i muri mai terā. Tā tātou paʻi e hiʻo ā rāua, e rē? Teie nei, i ō mai ra rātou, e aha te ʻohipa tā rātou i rave? Faʻahoʻi ra rātou i te Pīpīria i niʻa iho i te parau-tiʻa. Nō te mea terā roaraʻa tau, terā paʻi anotau pohe tā tātou i ʻite ra, vaiihohia tā te Atua parau i te hiti, ravehia mai te mau parau tutuʻu, tradition païenne. Mau parau tutuʻu nō roto mai te mau ʻētene, mau haʻamoriraʻa tiʻa ʻore nō roto mai te mau ʻētene, ō mai roto, nō reira, faʻatiʻahia mai nei te tahi pupu taʻata faʻahoʻi muri. Terā hoʻi mau feiā, tā tātou i faʻahiti ra, te peʻe noa. Nō reira, ʻo Rutero mā te tahi pae o terā feiā i muri aʻe. Matahiti 1500. Tiʻa mai nei rātou i niʻa, ʻUa tiʻa rātou i niʻa, faʻahoʻi, faʻahoʻi te Pīpīria i roto i te mea rahi atoʻa atu te mau hāmani-ʻino-raʻa, terā e faʻahitihia mai ra i roto i teie vāhi tā tātou e hiʻo mai. E, nō reira, mea faufaʻa roa ia tātou ʻia ʻite pāpū, e aha te mau ʻohipa i tupu. Terā ia mana. E hiʻo atu ā tātou i tōna parau i roto i te mau mahana i muri nei. Tāmau maitaʻi rā ʻoutou. Terā tau, parauhia terā i te iʻoa Pīpīria Tuatira, te anotau roaroa aʻe nō te ʻāʻai o te ʻĒtārētia, i roto i tāna arataʻiraʻa ʻānoʻi, tā te Atua, e tā te poritita. Tā tātou e. Nō reira, ʻia ʻānoʻi-anaʻe-hia te ʻohipa nā te Atua ia tātou i teie ao, ʻo vai tō roto i manaʻo anaʻe ʻoutou, ʻo vai te mana rahi i roto. ʻAita atu, maoti rā te tiaporo. Tiaporo. E, ʻaita te tiaporo i manuia maitaʻi i tāna ʻohipa ʻino i rave, hāmani ʻino i terā mau uʻi nā mua atu ia Tuatira. Tā tātou i faʻaroʻo, e ʻere te faʻaroʻo ra ʻoutou, ʻo vai. Efetia, Temurina, Peretamo, ʻaita te tiaporo i manuia maitaʻi, teie nei, tomo mai ra i roto i te ʻĒtārētia, te haʻamataraʻa ia Totatino. ʻUa ō mai te tiaporo i roto i te ʻĒtārētia, terā ia te ʻohipa i tupu ai. Tupu atu ra terā nane a tā tātou ia e hiʻo mai ra, i roto i tā tātou huaʻa mātāmua, tā tātou e hiʻo mai inanahi ra. Māuruuru ʻorometua nō te review o tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, nō niʻa iho te hōhoʻa o te maha o te tāpaʻo tāʻati. E te poʻipoʻi e haere tāua i niʻa iho i te vāhi raʻahia te pae o te tāpaʻo tāʻati. E tūʻati teie tāpaʻo tāʻati te pae i niʻa iho i te ʻĒtārētia nō Tarati, ʻorometua, i te matahiti 1560, haere mai i te matahiti 1790, e teie nau tumu parau nei, e ʻite mai ia tāua i roto i te ʻApotarupo, i te pene 3, i te ʻīrava 5, te parau nō te ʻĒtārētia Tarati, e haere mai tāua i niʻa iho i te i roto i te vāhi raʻahia te pae o te tāpaʻo tāʻati, ʻoia hoʻi i roto i te ʻApotarupo i te pene 6 i te ʻīrava 9, e tae atu i te ʻīrava 10, e taiʻo tātou teie nau ʻīrava e piti, tē nā ʻō ra te ʻīrava 9 ē, e ʻia vāvāhihia e ana te pae o te tāpaʻo tāʻati ra, hiʻo atu ra vau i raro aʻe i te fata, i te mau vārua o te feiā i taparahihia nō te parau a te Atua, e nō te parau tā rātou i faʻaʻite ra. ʻĪrava 10, e ʻua piʻi hua atu ra tō rātou reo, e ʻua nā ʻō atu, mai te aha te huru o te maoro, e te Fatu moʻa, e te parau mau, e haʻavā ai ʻoe, e tāhoʻo mai ai ʻoe i tō mātou toto, i te feiā e pārahi i te ao nei. Te uiraʻa, ʻorometua, e aha te tupu nei i ʻō nei? Māuruuru maitaʻi. Roto i teie tuhaʻa tā tātou e hiʻo mai ra, tā tātou e faʻaroʻo mai ra i te taiʻoraʻa. Tē hiʻo ra ʻo Ioane e mau vārua taʻata i raro aʻe i te fata. E, nā mua aʻe tātou e nuʻu atu i mua. I ʻō nei, teie fata e parauhia nei, ʻōrohia mai te hōhoʻa nō te fata pupuraʻa tūtia i te tau ʻĪteraʻera. E, pupuraʻa tūtia. E, te mau fata pupuraʻa tūtia i te tau ʻĪteraʻera, tei roto tōna vairaʻa, ʻoia hoʻi te parauhia ʻaumoa. Terā ia ʻāua i rāpae i te tetene tahito o ʻĪteraʻera. Nō te mea i roto i te tetene tahito o ʻĪteraʻera, tē vai ra te ʻaumoa, te ʻāua ia. ʻEre? E, i rōpū i te ʻāua, tē vai ra te tetene. I roto i te tetene, e piti tuhaʻa, te vāhi moʻa, te vāhi moʻa roa. Terā rā, tetene pupuraʻa tū, terā paʻi ia fata, tei rāpae ʻōna. I reira e pūpūhia ai te mau tūtia ʻanimara nō te mau taʻata hara, tāmāraʻa hara. Nō reira, taparahi nei te ʻanimara, e ravehia terā toto, e paraihia nei te tara o terā fata, e te toʻa e mānihia i raro i te mea, i te tumu o te fata. Teie nei, hoʻi mai tātou i niʻa iho i tā tātou parau faʻaroʻo ra. I roto i te ʻōrama, tā Ioane e ʻite ra. Tē ʻite ra ʻōna i te vārua taʻata, ʻere, te mau vārua o te feiā i taparahihia nō te parau a te Atua. Terā ia feiā tā tātou i faʻaroʻo ihora i nā ʻua nei ra, i roto i te roaraʻa tau nō Tuatira, te mau hāmani ʻinoraʻa o terā mau Teretetiano, tei faʻaroʻo, tei peʻe, tei auraro, tei haʻapaʻo i tō te Atua hinaʻaro. Taparahi, faʻahiti roa ʻoutou i te parau, ʻua hau te hānere mirioni rātou tei taparahihia nō te parau nā te Atua. Teie, tē nā ʻō ra i ʻō nei, i roto i tā tātou parau faʻaroʻo nei, ʻere, mau maratiri tei ʻati atoʻa i te tūtia o te Mesia. Terā feiā, terā e feiā i hāmani-noa-hia i roto i terā roaraʻa tau. E ʻua riro roa atoʻa rātou mai te faʻatūtiaraʻahia o te Mesia. ʻO rātou ïa te tūtia nō te iʻoa o te Mesia. E terā fata, te hōhoʻa ïa nō te aha, nō te tūtia o te ʻārenio a te Atua. ʻOia hoʻi tō Ietu faʻatūtiaraʻahia, tūtia tāraʻehara nā tātou. ʻEre? Terā, ʻa tahi. E nā ʻō ia tātou i parau, terā tūtia, ʻaore parau ia tātou terā fata. ʻOia hoʻi, e taipe terā fata, hōhoʻa terā fata, i terā fata tūtia i ʻĪteraʻera. I ʻō nei rā, teie fata e parau nei, te tātauro o Ietu Mesia. Teie nei, ʻia nehenehe te mau feiā faʻaroʻo mai nei e tāua ʻorometua, ʻia māramarama i te parau nō terā fata, tei ravehia te tahuʻa, e taiʻo mai tāua i te Levitito i te pene 4, i te ʻīrava 25. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa 25, e rave hoʻi te tahuʻa i te tahi vāhi i te toto o taua tāraʻehara ra, i niʻa i tāna rima, ʻa tuʻu ai i niʻa iho i nā tara o te fata tūtia tāauahi, ʻa niʻiniʻi ai i te rahi o te toto i te tumu o te fata tūtia tāauahi ra. Pāpū maitaʻi te haʻapāpūraʻa tā tāua e faʻahitihia nei, ʻo Heru e terā te mau tūtia tāraʻehara i te Faufaʻa Tahito nō te feiā hara. E pūpū ra, nā rātou hoʻi e taparahi i terā tūtia. Māmoe ānei, ʻato nā te tahuʻa, ʻaore rā e ʻūʻūairaʻa nō te feiā veve. E nā ʻoe hoʻi e taparahi terā, e rave ra i te tahuʻa i te toto, parahihia i te tara o te fata. Te hōhoʻa, te hōhoʻa terā o te tūtia o te Mesia, e ʻere rā i te fata faʻaʻamu tā tātou i ʻite ra, niʻa iho i te tātauro. Nō te aha? Terā te tūtia, ʻārenio a te Atua, faʻatūtiahia ei tāraʻehara nā tātou. Nō reira, e aha te faʻaauraʻa nō terā fata? Ok, ʻo te ʻōrama, ʻo te ʻāpōtarupo tā tātou e faʻaroʻo mai ra. Hōʻē fata pupuraʻa tūtia, mai tā Taina rāua ʻo ʻĀpera tōna teina. Terā te fata mātāmua tā ʻĀpera rāua ʻo Taina, i haʻapiʻihia e tō rāua metua ʻo ʻĀtamu rāua ʻo Eva, ʻia pūpū rāua i te tūtia. ʻIa pūpū rāua i te tūtia, tāmāraʻa hara. Hōʻē ʻārenio. E te toto o te reira ʻārenio, niʻiniʻihia i te tumu o te fata. Tā rāua ia fata mātāmua. ʻEre? I ʻō nei, e terā atoʻa te ravehia e ʻĪteraʻera, ei tūtia tāraʻehara i te mau tau o tōna ʻāʻai. Te hōhoʻa i te tau o Taina rāua ʻo ʻĀpera, e peʻe mai te reira i muri mai te tau o ʻĪteraʻera, te pupu taʻata o te Atua. Teie nei rā. Nō te aha terā mau vārua i raro aʻe i terā fata pupuraʻa tūtia, e tā rātou autāraʻa, te uiraʻa faufaʻa roa terā. E faʻaroʻo ra tātou, tē nā ʻō ra paʻi ē, te vārua o te feiā tei faʻaruru i te mau hāmani-ʻino-raʻa ʻūʻana, e tae noa atu tō rātou poheraʻa nō te parau a te Atua, ʻo tā rātou i faʻaʻite i tō rātou tau. E mau maratiri terā, nō terā tau roa i raro aʻe i te maha o te tāpaʻo tāʻati. Mātaʻi maitaʻi. Terā mau vārua i raro aʻe i terā fata tā tātou e faʻaroʻo mai ra, te piʻi ra, e autā, e te fatu parau tiʻa, e te parau mau. Mai te aha te maoro e tāhoʻo mai ai ʻoe tō mātou mau pohe? E, terā te uiraʻa. Te uiraʻa tātou i teie nei. ʻOia hoʻi, tē nāhea ra tō te perofeta Ioane Pipi Here faʻaroʻoraʻa i te piʻi māuiui o terā mau vārua i raro i te fata? ʻĪrava 10, ʻere, te fata tātou e. Tē nā ʻō ra, mai te aha te maoro? Teie nei, ʻa maitaʻi mai. E uiraʻa manaʻonaʻo teie, e uiraʻa manaʻonaʻo roa teie. Terā mau vārua i raro i te fata, mā te piʻi tāhoʻo, mai te aha te maoro? ʻAita teie parau e haʻapiʻi mai ra, e tē ora ra te mau vārua i te tahi vāhi. ʻEiaha tātou ʻia hape i terā vāhi. ʻAita rātou e ora ra. ʻAita te Pīpīria e haʻapiʻi nei i te reira parau. E hiʻo rā tātou i te parau nō ʻĀpera, ʻia māramarama tātou, terā mau vārua i raro aʻe i te fata. E aha mau te auraʻa, ʻara. Haʻamanaʻo ra tātou i te poheraʻa o ʻĀpera e te teina o Taina. E aha te ʻohipa i tupu? Tāna i taparahi, e te uiraʻa a te Atua ia Taina. E aha tā te Atua uiraʻa ia Taina? Terā i roto i te Tenete pene 4, ʻīrava 9, ʻīrava 10. Haere mai ra te Atua e parau mai ra, e Taina, tei hea tō ʻoe teina? ʻAperahama. E aha tā Taina pāhonoraʻa? E aha, ʻo vau ānei te haʻapaʻo i tōʻu teina? ʻEre? E aha tā te Atua parau? ʻUa pohe roa ʻo ʻApera, ʻua ʻite tātou ʻua taparahihia ʻo ʻApera, ʻere? E aha rā tā te Atua i parau? Tē piʻi mai ra te toto o tō ʻoe taeaʻe. Nō reira, terā piʻiraʻa i ʻō nei, te reo o te toto. Te toto. Mai te toto o ʻApera i taparahi pohe-roa-hia e tōna taeaʻe. Parau atu ra te Atua, te reo o te toto o ʻApera, terā e piʻi mai ra iā ʻoe. Nā ʻoe i taparahi. Hoʻi mai tātou i niʻa i terā parau tohu tā tātou i taiʻo mai ra. Terā mau vārua i raro aʻe i te fata. Terā ia mau taʻata tā tātou i faʻahiti i raro aʻe ra. Tei taparahi i roto i terā roaraʻa ʻāʻamu o te tau nō Tuatira. Terā rahiraʻa e fea rahiraʻa mirioni. ʻUa riro terā pohe tō rātou, tō rātou toto. Mai te hōʻē piʻiraʻa i te Atua, e te Fatu, parau, e te moʻa. Teie nei, ʻorometua, tē faʻahiti ra ʻīrava 4 o te pene 3 te puta ʻApotarupo, terā paʻi mau feiā. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava 4, e tē vai na rā, e tō fanu puʻe taʻata i ʻō ʻoe i Taratina, e ʻo tei ʻore aʻenei i haʻaviʻiviʻi i tō rātou ʻahu, e hahaere ia rātou, e ʻo vau atoʻa mā te ʻahu teatea, e au hoʻi ia rātou. Māuruuru maitaʻi. E pūʻoi mai ʻō nei te parau tā tātou e parau nei. ʻEre, nō reira, terā piʻiraʻa, mai te haʻatamau roa, tāhoʻo mai ʻoe i tō mātou pohe. Mai te tahi, mai te reo o ʻApera. Hōʻē reo piʻi terā, māuiui, ʻautaraʻa nō roto mai, te mau tamariʻi a te Atua, tei taparahihia i roto i te mau tau i mua atu, nō tō rātou faʻaroʻo. Mai te mau ʻāpōsetolo mai. ʻIa moʻehia ʻoutou ē, te mau ʻāpōsetolo, ʻere tō rātou i te mau pohe maitaʻi. E taparahi pauroa rātou. Terā feiā mai te taime mai a te mau ʻāpōsetolo, haere roa mai e tātou i terā tau, tā tātou tē ʻore i poʻipoʻi, ʻere? ʻO rātou terā reo piʻi, ʻere? Teie nei, faʻaroʻo na, tātou i te mau. I roto i te, mai tā tātou taeaʻe parau mai ra, ʻoia te toto, te riro, ei tāraʻehara. Terā reo piʻi o terā feiā, e aha ia tā tātou? Te piʻi manaʻonaʻo teie o te mau vārua i raro i te fata. Terā feiā i māuiui pohe, ʻere, hōʻē, mai te hōʻē piʻi, hōʻē reo piʻi autā i te Atua, mai te haʻatamaoro, ʻere, mai te haʻatamaoro. E te Fatu moʻa, e te parau-tiʻa, e haʻavā ai ʻoe, tāhoʻo mai e ʻoe i tō mātou toto, i te feiā, okay, i nā reira mai ia mātou, te fenua nei. E aha te auraʻa, nō te reo tāhoʻo. Terā te parau. ʻEre, faʻaroʻo mai tātou. Te mau hāmani-noa-raʻa o terā mau tenetere maoro o te tau pōiri. Parau nā, he tau pōiri terā e parauhia roto i te reo papaʻā Moyen Âge. E ʻua ʻite maitaʻi tātou, terā tau pōiri, ʻo terā ia tau i tiʻahia mai e Tuatira. 538, tōna manaraʻa i niʻa i te terōno o Roma ʻĒtene, haere roa mai tātou i te matahiti 1798, tōna faʻatereraʻa i roto i te ao, e ʻĒtārētia Teretetiano nō Roma, i roto i te mana hau poritita. Teie, tē nā reira ra, ʻoia hoʻi, te tau maoro. ʻUa faʻaea, ʻua haʻamata te tau Reformatio. Nō reira, ʻia haʻamata mai ra te tau Reformatio, matahiti 1500. Te haʻamataraʻa ia te tahi mau taʻata, terā hoʻi mau feiā faʻaroʻo roto i tō rātou tiʻaturiraʻa, te haʻamataraʻa ia rātou e faʻahoʻi i te Pīpīria i niʻa i te parau mau. ʻEre? E te reira mea, ʻere te mea ʻōhie. Nō reira, ʻia haʻamata te reira parau, ʻere, terā ia piʻiraʻa, mai te haʻatamaoro, tē nā ʻō atu ra te Atua i terā feiā, roto i te ʻati, mā te Metia. E hōroʻa atu i te ʻahu pū teatea nō ʻoutou. E haere ʻoutou e ʻo vau atoʻa. Nō reira, te haʻapāpūraʻa a te Fatu, ʻere, faʻaʻoro mai. I oti roa tō ʻoutou mau taeaʻe tāvini i te nā reirahia mai iā ʻoutou atoʻa ra. Terā ia te auraʻa, ʻaita te ʻati, ʻaita te pohe faʻaea, mea, hōʻē rā mea tā te Atua e haʻapāpū, faʻaʻahu ai ʻoutou i te ʻahu parau-tiʻa. ʻEre, ʻahu pū teatea. Nō reira, te ʻahu pū teatea, e hōhoʻa teie o te parau-tiʻa a te Atua. E, ʻo vai tei ʻahu terā ʻahu? Tō tātou Fatu Ietu Metia. Nō reira, hōʻē teie fafauraʻa nā te Atua, ʻeiaha ʻoutou e haʻapeʻapeʻa. ʻEre, faʻaʻoro mai ia. I oti roa tō ʻoutou mau taeaʻe, te auraʻa, ʻaita, ʻai nō te oraraʻa Teretetiano i faʻaea. Tāmau ai. I oti roa, tā te auraʻa, tē faʻanaho ra te Atua i te parau, tā te auraʻa, i oti roa, e aha te auraʻa? Tae i te hopeʻa. Faʻahou rā ʻoe ia ʻoutou i te ʻahu parautiʻa, tā te auraʻa, ʻia taʻoto noa atu ʻoutou, e taʻoto ʻoutou i te parautiʻa, e te feiā i taʻoto i te parautiʻa, te feiā ia e tiʻa mai ʻo te upoʻotiʻaraʻa ia tae i te hopeʻa. Terā e feiā fārereihia ra e terā mau ʻati. Tā tātou e nā, te piʻi o te toto o te mau vārua mai tō ʻĀpera, te feiā tei hāmani noa ia rātou, te haʻamataraʻa teie, te faʻahoʻi faʻahouraʻahia mai te parau a te Atua i roto i te rima o tōna pupu taʻata. Faʻahoʻi mai ra te Atua i te parautiʻa i te mea nō te mea, terā ʻĒtārētia Roma, e aha tātou i ʻite? ʻUa faʻaruʻe i te parau mau. ʻAita e parau mau. Faʻahoʻi faʻahouhia mai, nā vai faʻahoʻi mai, tāmau maitaʻi mai te parau, nā Tarati. E ʻo Tarati tā tātou i faʻaroʻo mai nei, tē mau ra ia ʻoutou, ʻo vai terā? Te haʻamataraʻa ia te Reformatio. Te haʻamataraʻa ia te ʻĒtārētia Reformatio, faʻahoʻi faʻahou mai te Pīpīria i roto i te rima o te taʻata, ʻere? E nō reira, terā parau Tarati, ʻere? Parauhia terā parau tei roto i tōna reo tātara, hīmene ʻoaʻoa. E aha ia te auraʻa? ʻUa riro te ʻevaneria i terā taime, faʻahoʻi faʻahouhia mai ai terā ia mau ʻaito nui ʻo Rutero mā, Taravina mā, Ioane Huta, e te vai atu ra. Nā rātou i faʻahoʻi mai, ʻere? Mai te tahi hīmene ʻoaʻoa, ʻoia te auraʻa, faʻaʻite faʻahouraʻahia te parautiʻa, te parau ora o te Metia, i te mau nūnaʻa tei pārahi noa, i roto i terā roaraʻa tau, i roto i terā roaraʻa tau pōiri. Terā e parauhia ra, tau pōiri. Moyen Âge. Parau nā hea Moyen Âge? E, ʻorometua. Tē ʻite ra tāua i roto i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i te poʻipoʻi ē, te parau nō te vārua taʻata. ʻEre? E mea faufaʻa ānei te vārua taʻata i mua i te Atua? Teie nei, i roto paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tē faʻahitihia ra te parau nō te taʻo vārua i roto i te Pīpīria, ʻere? Te hāmaniraʻa a te Atua i te taʻata, ʻere? ʻUa hāmani te Atua i te taʻata i te repo fenua. E, ʻia nehenehe teie taʻata ʻia ora, pupu ihora ʻoia i te hāora i roto. ʻIa nehenehe teie taʻata ʻia ora mai teie rā, ʻorometua, i roto paʻi i teie nau ʻīrava tā tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 6 i te ʻīrava 9 e tae atu i te ʻīrava 10, te faʻariro ānei paʻi te mau taʻata i te pāpaʻiraʻa, nō niʻa iho i te vārua taʻata, ʻia mai te mau feiā tē pāpetito nei te feiā pohepohe, ʻaore rā tē paraparau nei te feiā pohepohe, i roto i teie huru hiʻoraʻa a te tahi pae. Teie nei, i roto rā i te pāpaʻiraʻa a Tohereta i te pene 9 i te ʻīrava 5, ʻorometua, ʻia pohe anaʻe te hōʻē taʻata, ʻua oti ia, ʻaita tōna parau e nehenehe e faʻahiti faʻahouhia, ʻorometua. E, māuruuru. Terā parau, i ʻō nei, mai tā tātou e parau ra, ʻere, vārua. Parau nā hea vārua, e piti taoʻa tōna e riro mai e vārua. Te repo, te aho ora. E aha tā te Atua i rave i te hāmaniraʻa i te taʻata? Tē nā ʻō ra te Pīpīria, tā tātou e pāpaʻi i roto i te Tenete, i te pene 2, pene 3, tei roto Pauro, ʻere? Tē nā ʻō ra e rave mai ra te Atua i te aha? Te repo fenua. Te repo fenua. E. Haʻapūai atu ra i te aho ora. I roto i te ʻāpoʻo iho. Riro mai ra taʻata ora. Nō reira, i ʻō nei, ʻia parau nā hea e vārua i ʻō nei, terā tōna auraʻa, e taʻata ora. E taʻata ora. E repo ʻānoʻi te aho ora a te Atua. Ok? Poussière plus souffle de vie qui vient de Dieu. Riro mai ra e taʻata ora. Nō reira, parau nā hea te taʻata ora, tā tātou e parau i roto i te vārua. Vārua, ʻere? Parau nā hea tātou i te parau vārua, ʻere, parauhia i roto i te reo pāpā, âme, e te ora, âme vivante, taʻata ora, e taʻata, mai iā ʻoe, mai iāʻu. Teie nei, ʻia pohe anaʻe ra, ʻere, tei hea ʻōna? Terā ia, pāhonoraʻa tā uiraʻa i tā ʻoe. Tei hea roa ʻōna? E hoʻi iho ā te repo i te repo, ʻāreʻa te aho, e hoʻi hea? Te Atua i hōroʻa mai. Te aho ora nō ʻō mai te Atua ra, ʻia pohe anaʻe tātou, ʻua oti tōna parau, ʻaita ʻōna e haere hōʻē vāhi, ʻaita e vāhi tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai, ʻia pohe anaʻe hōʻē taʻata, e rā tōna vārua e marere atu ra i te raʻi, ʻaore rā tē haere atu ra i roto i te hōʻē vāhi, ʻaita, ʻaita te Pīpīria i haʻapiʻi i te reira roa e parau, e te Pīpīria. ʻEre? ʻIa pohe te taʻata, e hoʻi ʻoe i raro i te repo. E te aho, e hoʻi te Atua nō reira mai. Nō reira, te aho tā tātou e huti nei, nō ʻō roa mai te Atua. Te Atua. ʻUa pohe anaʻe tātou, ʻua faʻaea. Mea, i ʻō nei, faʻahoʻihia mai te mau parau, nō te faʻahaʻamanaʻo ia tātou teie mahana, terā mau taʻata tei taʻoto i roto i te ʻati, i roto i te pohe. Teie hōhoʻa e parauhia mai nei, ʻua riro tō rātou mau pohe, tō rātou toto maniʻi i roto i teie fata i raro aʻe tā tātou i ʻite ra, ei hōhoʻa, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou. I roto i te taʻoto o te feiā parautiʻa o te Atua, ʻaita te Atua e haʻamoʻe ia rātou. ʻUa riro rā te reo piʻi, ʻere tāhoʻoraʻa. Reo rā te piʻi, tāparu ra, mai te hā te roaraʻa, tā te auraʻa. ʻUa taʻoto rātou, ʻaita rātou i ʻite i te taime e te hora. ʻO te Atua tē ʻite. Nō reira te Atua, mā te Mesia. Tā te auraʻa, ʻia oti roa te ʻohipa a te Atua, nā roto mai i te ʻevaneria, ʻua ʻite maitaʻi tātou, e aha tā Ietu i parau i tāna mau pipi. E ʻati rahi tō ʻoutou i teie ao. Faʻaitoito rā, teie ʻāʻau tere, ʻere? Nō reira, te oraraʻa teretetiano tei haerehia mai mai te tau o te mau ʻāpōsetolo, ʻere te oraraʻa ʻoaʻoa pauroa te mea ravaʻi te mea nō te aha, nō te mea, te ʻenemi, terā ʻenemi tahito roa o te tiaporo, ʻōna iho ā terā ʻaro noa ra, e ruri, e tāvirihia atu, pararī roa te ʻĒtārētia teretetiano, pūehu atu ai te ʻĒtārētia i teie mahana. ʻUa riro atoʻa tēnā ʻenemi, ʻorometua, e ruri ē teie ʻīrava 9. Nā ʻō ra paʻi te rōpūraʻa o te ʻīrava 9, hiʻo atu ra vau i raro aʻe i te fata i te mau vārua o te feiā i taparahihia nō te parau a te Atua. Teie nei, tē ruri ē nei paʻi te tahi mau taʻata, te auraʻa o te ʻīrava nei, ʻere? Nō te parauraʻa, ʻa hiʻo na, e au teie mau vārua taʻata ʻia faʻaora-atoʻa-hia, nā roto i te aha, nā roto i te mau peu tā te taʻata e rave nei, e tē faʻaʻite nei ʻo tō Hereta i te pene 9 i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, ʻua ʻite te feiā e ora nei, e pohe rātou, ʻaita rā te feiā i pohe ra e parau ʻitea, e ʻaita hoʻi ia rātou e utuʻa toe i te fenua nei, e ʻua ʻaramoina hoʻi rātou. Mea raʻa maitaʻi te faʻahitiraʻa o te ʻīrava. Nō reira, teie hōhoʻa tā tātou i ʻite ra te fata. Nā ʻō tātou i te parau, c'est une image, une vision spirituelle. Pae vārua. E parau-anaʻe-hia ʻo Rama pae vārua, tātou, parau-anaʻe tātou parau pae vārua, te pae o te Atua. Parau-anaʻe o te Atua pae vārua, tā te auraʻa, te mau ʻohipa atoʻa nō roto mai i te Atua, tāna i hōroʻa mai i tōna mau taʻata. ʻO tei roʻohia i te ʻati mai teie hōhoʻa tā tātou i ʻite nei, ʻere? Mai te mea ra hōʻē reo piʻi terā, mai tā te Atua e parau ra ia Taina, tē piʻi mai ra te toto, te reo o te toto o tō ʻoe taeaʻe, ʻere? Teie e hōhoʻa. ʻEiaha tātou ʻia nanehia i teie vāhi. ʻEre teie hōhoʻa, e vārua iho ā terā e roaʻa na, ʻaita. E hōhoʻa, e taipe. C'est un symbole. Symbole de quoi? Taipe nō te aha? Nō te faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou ē, ʻaita, te mau feiā i taʻoto i raro i te repo, tei peʻe, tei haʻapaʻo i tā te Atua, ʻaita rātou i moʻehia e te Atua. ʻEre? Nō reira, teie e hōhoʻa tā tātou i ʻite, nō reira, haʻamata mai ia te pāhonoraʻa a te Atua i te taime o Rutero. ʻO Rutero, ʻia mau mai tātou i teie nei, i te 31 nō ʻAtopa, 1517. Ok? 31 octobre 1517. Terā te taime teie peretiputero, e peretiputero teie. E tāvini ʻōna nō roto i te ʻĒtārētia o Roma. Nō roto mai ʻōna i te ʻĒtārētia o Roma. ʻŌna, ʻere ʻōna anaʻe, tē vai ra ʻo Taravina mā, Ioane Huta mā, tē vai ra, mea rahi rātou. ʻUa haere mai rātou i rāpae nō te aha, nō te mea ʻua ʻite rātou ē ʻaita e maitaʻi ra te arataʻiraʻa a te ʻĒtārētia Tuatira, terā tau. Nō reira, haere mai nō rāpae, mai 31 nō ʻAtopa, matahiti 1517, i reira tō te Metua, tē faʻarahi mai nei niuniu tā tāua. Allô? Oui. Allô? Oui, ʻia ora na, voilà, c'est juste pour vous poser une question concernant le cinquième sceau, hein. Alors, dans le cinquième sceau, nous voyons les âmes sur l'autel. Ouais. Et on leur a demandé de patienter encore un peu de temps jusqu'à ce que soit complété le nombre de leurs frères et compagnons de service qui devaient être mis à mort comme eux-mêmes. Voilà, maintenant, ma question serait, je ne sais pas si ça a été exposé, mais j'aurais voulu savoir qui sont les frères et compagnons de service qui doivent être mis à mort. Merci beaucoup. Voilà ma question. Très bien. Alors, Je vais vous répondre. Ok, merci. Alors, dans cette partie de la prophétie de Jean, ok ? Alors, qui représente ces âmes sous l'autel ? D'abord, premièrement, ce sont tous ceux qui ont été persécutés, qui ont eu des souffrances à cause du nom de celui qui les a tant aimés, à cause de l'évangile. Et alors, c'est comme un appel de sang, comme Dieu a dit à Caïn lorsqu'il a posé la question à Caïn : « Où est ton frère Abel ? » Alors Caïn : « Suis-je le protecteur de mon frère ? Le sang de ton frère appelle. » Ok ? Donc ici, la voix du sang, c'est la voix de rappel de ceux qui ont souffert, leur sang versé à cause de l'évangile. Donc, la partie première, ceux qui appellent, ce sont ceux qui ont souffert. Et la réponse de Dieu, c'était clair. Encore un peu de temps. Ça veut dire quoi ? Que depuis cette prophétie qui a été annoncée, qu'il y aura toujours un combat qui va continuer jusqu'au bout, afin que vos frères vont passer aussi à travers ça. Ça veut dire tout simplement, après cette longue période du Moyen Âge où les chrétiens ont été massacrés, des millions et des millions. Et alors, le combat va continuer jusqu'à la fin. Et qui sont ceux qui resteront jusqu'à la fin ? Ce sont ceux qui ont été comme les premiers chrétiens du Moyen Âge, qui ont aimé Dieu, qui ont été fidèles sincèrement dans leur vie. Alors, ça veut dire quoi ? Ça veut dire que jusqu'à la fin, ça veut dire le combat du chrétien avec l'ennemi de Dieu continuera jusqu'au temps de la fin. Ça veut dire la fin qui viendra bientôt. Parce que après cette période que nous venons d'en parler, viendra justement la période de la fin. Il y a le reste de la période de Philadelphie et ensuite Philadelphie, Laodicée. Alors aujourd'hui, on le sait très bien, Laodicée, c'est la dernière période. C'est la période qui existe aujourd'hui. Nous sommes... Donc, notre combat va jusqu'à la fin. Pasteur, donc ça veut dire alors que le cinquième sceau s'ouvre au niveau de Sardes. Voilà. Le cinquième sceau, si tu veux, ok, ouvre la porte, la dernière porte, le dernier appel de Dieu au monde à travers l'évangile. Ok ? Voilà, c'est ça. Pasteur, tu ne penserais pas que les âmes sous l'autel, ce sont des justes et que les compagnons, les frères qui devaient être mis à mort sont les 144 000 ? Alors, les âmes sur l'autel, bien sûr, ce sont des chrétiens qui ont été persécutés à travers l'histoire depuis les apôtres jusqu'au quatrième sceau. Alors, nous savons que bien, le quatrième sceau, c'est la période de Thyatire. Et Thyatire, c'est l'église, c'est l'histoire de l'église. OK ? Depuis 538, 1798. Voilà. Et nous continuerons avec Sardes, Philadelphie et Laodicée. D'accord. OK ? OK. Merci, mon frère. Merci, bonne journée. Et bonne journée. Māuruuru. Nō reira, ʻorometua, e mea tāua i tō tāua ʻīrava 9 e te ʻīrava 10, nō niʻa iho i teie pene parau nei, ʻoia i te puta ʻApotarupo i te pene 6. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 11, ʻorometua, o teie pene 6. ʻApotarupo, pene 6 i te ʻīrava 11, e ʻahu teatea tei hōroʻahia mai nō rātou atoʻa e ʻati noa aʻe, e i parauhia mai rātou ē, e tīaʻi noa rātou e vāhi iti aʻe, e ʻia hope i te pohe tō rātou mau taeaʻe tāvini, e tō rātou mau taeaʻe, ʻia pau i te taparahihia ra mai ia rātou i te huru. ʻUa riro paha ia te ʻīrava, ʻorometua, e pāhonoraʻa i te uiraʻa a te taeaʻe iti. E, terā, alors, terā ʻahu parau-tiʻa i oti roa. Tō mau taeaʻe tāvini nā reirahia mai ia ʻoutou, ʻere, te auraʻa, e ʻati hopeʻa terā. Alors, mea nāhea te ʻahu parau-tiʻa te haereraʻa mai? Alors, e aha te parau poro pūai tā te Reformatio Porotetani i tuʻu i mua i te mau nūnaʻa? Rutero mā, Taravina mā, Ioane Huta. Te haʻaparau-tiʻaraʻa ia nā roto i te faʻaroʻo ia Ietu anaʻe. Nā terā mōrī formatio, Taravino mā, ʻo Rūtero mā, haʻamata i te haʻapiʻi i tō te ao, ʻoia hoʻi, te ora o te taʻata, mea nā roto i te parautiʻa i roto i te Metia. E ʻere mea nā roto i te ʻohipa. Terā tau roa o Tuatira, mea tiʻaturi i te mau Teretetiano tei peʻe ia Tuatira i terā tau i te ora nā roto i te ʻohipa. ʻEre? Sauvé par les œuvres. ʻAita, haere mai Rūtero mā, haʻapiʻi ia rātou ē, eʻita tātou e ora i te ʻohipa. Mea nā roto rā i te faʻaroʻo ia Ietu. Nō reira, tē faʻaʻitehia mai i mua i te mau hui ariʻi Heremani. Ara, e aha tā tātou e nehenehe e parau mai? ʻO Pauro Rūtero, e taʻata Purutia teie. I ʻō tōna haʻamataraʻa i tōna fenua e poro i terā parau Heremani, ʻere? Te auraʻa e Purutia. Tē faʻaʻitehia i mua i te mau nūnaʻa Heremani, te mau faʻatere o te ʻĒtārētia nō Roma Teretetiano. ʻUa faʻaʻite ʻōna i mua i terā parau, ʻere, mai tā tātou e faʻaʻite ra i nā ʻō nei ra, ʻua pia ʻo Rūtero, terā e 95, ʻere, nā roto i te reo Rātino, i niʻa i tāna fare pureraʻa i Wittenberg. Terā, i ʻō nei, nō te faʻaʻite i te mau peu tiʻa ʻore, e te mau haʻavare a te ʻĒtārētia nō Roma Teretetiano, i niʻa i te nūnaʻa. Nāna i faʻaʻite, a Roma, ʻere? Teie ia, nō reira, e aha ia te ʻohipa i tupu, te ʻĒtārētia? ʻUa faʻatupu te ʻĒtārētia Roma Teretetiano i te riri rahi, mai te auhia, ʻere, ʻere. Nō reira, te riri rahi, tā tātou i ʻite, ʻere, e mā te auahi ʻama ra, i niʻa i te feiā tei tāpiri atu i te pupu taʻata Ruteriano, tā feiā o riri. Tāpiri rātou, riri rahi, nō reira, faʻatupuhia te aha, te haʻavāraʻa, ʻĒtārētia a Roma Teretetiano, ʻere, tei tāʻiri ia rātou, tei faʻarirohia ei mau hereti. Terā, ʻua faʻariro ia Roma Teretetiano ia Rūtero mā ei mau hereti. Faʻaruʻe paʻi parau mau. Nō reira, i mua i te haʻavāraʻa utuʻa pohe, ʻere, e aha tā Rūtero pāhonoraʻa? Faʻaroʻo maitaʻi mai tātou, i mua i te mau faʻatere faʻaroʻo nō Roma, e te mau hui ariʻi nō Heremani. ʻUa haere mai te faʻatereraʻa, ʻāpoʻoraʻa, faʻatereraʻa ʻĒtārētia nō Roma, ʻua haere roa mai rātou i Heremani, Purutia, i Worms, ʻere? E, i reira, haʻavāhia ʻo Rūtero. E tāna utuʻa, e utuʻa pohe, nō te mea, ʻua haereti ʻōna, faʻaruʻe ʻōna, haʻapiʻi ra ʻōna i tāna haʻapiʻiraʻa, ʻaita e fāriʻihia. E aha ia te mea? E aha te parau i mua? Tiʻahia mai te mau feiā faʻatiʻa, te mau haʻavā, ʻua hiʻo mai te nūnaʻa hui ariʻi Purutia. E reira tō Rūtero tiʻaraʻa i niʻa. E aha tā Rūtero parau? Teie tōna reo. E taʻoto mātou e tae noa atu i tōna haereʻa mai, tō te Fatu. E ʻia pātōtō mai ʻoia i te menema ʻia nā ʻō mai ē, e te taote Maratino, ʻa tiʻa mai. E reira, e tiʻa mai au, e ʻoaʻoa vau iāna, a muri noa atu. Terā tāna reo, e muri iho, e aha tāna reo, nō te mea faʻautuʻahia ʻōna te utuʻa pohe. Tē nā ʻō ra tōna reo ē, ʻua ineine au i te fāriʻi i tāʻu utuʻa. Mai te mea faʻaʻite mai ʻoutou tāʻu hape i rave, mai te au i tā te Pīpīria i rave. E aha tāʻu parau hape i rave nō niʻa i te Pīpīria? ʻUa ʻite ʻoutou e aha te mea i tupu, ʻua faʻaea terā mahana, terā haʻavāraʻa. ʻAita e taʻata e parau faʻahou. ʻAita rātou e taʻanahea. E mai te reira te mea, ok? Terā ia utāraʻa rahi o te vārua. E, tā tātou e piʻi. Metua, tē faʻaroʻo mai ra i niʻa i tā tāua. Alo? Alo? ʻIa ora na, Floyd. Ei, ʻia ora na, Taiti, nō Mataʻiria. Haʻapūai mai, haʻapūai mai nā tāua e paraparau nō te mea, mea ua rahi roa i ʻō nei. Pardonne-moi, mais d'avoir coupé ton parole, hein. Non, non, ça veut dire le cinquième sceau, c'est ceux qui étaient sur l'autel, c'est ceux qui ont été décapités alors, hein. Ouais. À cause du témoignage de la parole de Dieu, hein. Ouais. Après, retour à Genèse 4, 10, hein, depuis le sang d'Abel, hein. Ouais. Ouais. Ils sont en train de crier justice, hein. Ouais, bien sûr. Voilà. Et ceux aussi qui sont, comment dire, qui sont revêtus de robes blanches, idoniques, ce sont ceux après, ce sont qui viendront après. Ouais. Ce sont ceux qui viennent après. Alors, qui ont, comment dire, qui viennent de la grande tribulation alors, hein. Voilà, ouais. C'est eux alors, comme dans Apocalypse 7, 13, 14, hein. Ouais. Et l'un des vieillards prit la parole et me dit, ouais. Ceux qui sont revêtus de robes blanches, qui sont-ils et d'où sont-ils venus ? Ouais. Je lui dis, Monseigneur, tu le sais. ʻO Jean e parau ra, hein? Après, il me dit, très, hein? Ouais. Ce sont ceux qui viennent de la grande tribulation. Bien sûr. Ils ont lavé leurs robes, ouais, ils ont blanchi, hein, ouais, dans le sang de l'agneau. Hein? D'accord. E, hein, ça peut être, e piʻi ra rātou nō Ietu, hein? Ça veut dire, c'est toi, hein? Ouais, ouais. Quand t'as-tu de juger, hein? Nō terā, nō rātou tupu i te mātī, hein? Ouais. Hein? E, tē haʻapaʻo roa terā mea tā e parau ra. Merci. Ça fait, non, depuis Abel, quand il a tué, mais, ouais, mais depuis, mais Caïn, quand il a tué son frère, ouais, ʻua piʻi roa Ietu. Ouais. Ouais. Où est ton frère? Après, nā ʻō atu ra, après, je suis le gardien de mon frère. Ouais. Nā ʻō atu ra, ʻo teina, ʻo teina tē parau. Toto, toto, après. Voilà. Nō rātou te parau, hein? Rātou te terā âme sur l'autel, hein? Ouais. Ā, taione te i te hora. Merci. Teie, tā terā taeaʻe hinaʻaro ʻite. ʻOia te terā parau muiso, i au paʻi rātou, hein? Terā parau temple paʻi ia. Ouais. E tau e parau nō tātou ia teie, tā tātou i ora ra, hein? Merci. ʻAita terā e paʻi tupu, e tupu ra ʻōna, hein? Ouais. Ça veut dire, ʻaita paʻi l'apostat tupu atu ra. E au l'apostat tupu, e ria. Tā tā Ietu parau ra, tā paʻi, les guerres, les plus guerres, c'est le commencement noa ia terā, hein? Bien sûr. Parce que, hein? Ouais. E mua ʻahu ra ia tātou, ʻo terā haʻamana ture, hein? Ouais. Voilà. Terā mana ture, hein? Alors, on va résumer tout simplement ça. Attends, attends, non, non, pour moi, pour confirmer, puis, terā hoʻi tā e parau ra. E piʻi nō terā parau mau feiā, ʻua taparahi mai tō Abel, haere mai e, haere mai te parau, mea, apôtres, tā paʻi les 12, hein? E haere mai, mea, haere mai tō hoʻi ia Ietu. Voilà. Teie, nā ʻō parau Ietu tāna parau dans Luc 18, 7, 8. Luc 18, Ouais. 7, 8. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu, e faʻaitoito ra tō Sipunu. Tā paʻi, le Seigneur ajoute, mea, le Seigneur ajouta, mea, ajouta, entendez ce que dit le juge inique, ʻo Ietu ia, hein? Et Dieu ne fera-t-il pas justice à ses élus qui crient à lui nuit et jour, et ne tardera-t-il à leur égard? Je vous le dis, il leur fera promptement justice. Mais quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi sur la terre? Voilà. Et aussi dans Apocalypse 4, 20. Ouais. C'est pour eux aussi ça. Hein? Notre, le septième sceau. Apocalypse 4, 20. Et je vis des trônes, et ceux qui sont assis, qui donnaient le pouvoir de juger. Et je vis les âmes de ceux qui avaient été décapités. Nā ʻō e parau ra, pasteur, à cause du témoignage de Jésus et à cause de la parole de Dieu. Et ceux qui n'avaient pas adoré la bête et son image, et qui n'avaient pas reçu la marque sur leur front et sur leurs mains. Merci. Nō terā ia, nō rātou ia, tā tātou e fāriu. ʻAita, que Dieu te bénisse, mon pasteur. Hein, mais, Māuruuru, māuruuru. Jésus, mon pasteur, est l'esprit, hein. Tōna vārua. Māuruuru, haʻamaitaʻi te tō, nō tāna parau. Ok. Merci beaucoup. Voilà. Atu atu ia ʻoe ra. ʻO Boni. Te pāhonoraʻa o te piʻi tāhoʻo o te mau tenetere māuiui e te mau hāmaninoraʻa tā tātou i faʻaroʻo mai nei. Tau roa. 1260 matahiti. ʻUa hōroʻahia mai mā te tāpaʻo pāpū nā roto i te hā, te ʻahu pūteatea o te parau-tiʻa o te Faʻaora ariʻi tei faʻaʻahuhia, ʻere, i te taʻata tātaʻitahi tei upoʻotiʻa e tae noa atu i te tiʻafaʻahouraʻa. Terā feiā, terā reo mātāmua, tā tātou e parau ra, te reo ia o terā feiā i terā tau roa, parauhia te tau pōiri, Moyen Âge. Terā mau vārua e parauhia te Fatu, i oti o tō mau taeaʻe, ʻoia hoʻi, parau ia tātou, matahiti 1798, haere mai ai ia tātou i teie mahana. Teie ia pū i teie mahana. E haʻapāpūhia mai ra ʻō nei, mai te mea ʻua hōroʻa te Fatu i te parau-tiʻa, tōna parau-tiʻa, tōna mau tāvini mātāmua tei taʻoto i roto i te māuiui e te ʻati e te hāmaninoraʻa, te reira atoʻa te haʻapāpūraʻa, parau paʻi te popaʻā e garantie nō tātou i teie mahana. Nō te mea, eʻita tātou e faʻaea i te ʻore e ʻite i te mau peu, te mau huru, te mau ʻati, te mau ʻino e haere mai, nō te mea, e peʻe mai hoʻi te parau tohi i niʻa i tōna purōmu. E i ʻō nei, tā tātou i ʻite, nō reira, ʻaita te hopeʻa i tae mai, tē tahe noa nei ā te toto o te feiā parau-tiʻa. Tē haere noa atoʻa ra tō rātou ʻati nā te mau vāhi atoʻa, ʻeiaha e moʻehia ia tātou te reira, ʻere? Tē vai ra te māramarama i te hopeʻa o te ana. La lumière au bout du tunnel. Tē vai ra te māramarama i te hopeʻa o te ana. ʻO vai terā māramarama? Ietu ia. Ietu Metia, e. Te taime, te taime iti. ʻEre, e taime iti terā e vai ra e ʻitea mai ai te ora mure ʻore. Tā te ora, tē poto mai ra te taime. Terā roaraʻa tau i haerehia mai, e ʻo tā tātou atoʻa e faʻaroʻo mai ananahi, tei hōʻē mai mua, e pūʻoi mai, ʻere, tē poto noa mai ra te taime, ʻoia nei, e terā rā, e ʻitea mai ai te aha, te ora mure ʻore, e te upoʻotiʻaraʻa, nō vai? Terā ia feiā i faʻaroʻo mai te tau o te māpetito, noa atu tō rātou pohe, haerehare roa mai ia tātou i teie mahana. Tē tāmau noa nei ā te ʻaroraʻa, ʻua fātata roa rā te upoʻotiʻaraʻa. Teie nei, ʻorometua, i niʻa iho i teie tumu parau nei, tē hinaʻaro nei tā tāua haʻapiʻiraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, i te faʻaʻite ia tātou ē, noa atu te mau fifi rau e tupu mai, noa atu te mau ʻino e tupu i roto i tō tātou oraraʻa, mai terā tau e tae mai ia tātou i teie mahana, tē faʻaʻite mai nei tā tātou haʻapiʻiraʻa ia tātou ē, te ora tei ʻō ia Ietu ra. ʻEre, te manaʻo pūʻoiraʻa tō ʻoe, ʻorometua. ʻOia, parau mau mai tā tāʻu e faʻahiti iho nei, ʻaita te ʻaroraʻa e faʻaea, tē tāmau noa nei ā, terā rā. ʻUa faʻataʻahia rā tātou te parau, tā tātou e faʻaroʻo mai ra, te feiā parautiʻa. Terā ia feiā, tē ʻahu ra i te ʻahu pūteatea o te parautiʻa o te Mesia, ʻere? ʻO rātou terā. ʻO vai mai ʻo rātou? ʻO tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra, mai te mea hinaʻaro tātou e ʻahu i te ʻahu parautiʻa. Te feiā ia e tiʻa mai, tei taʻoto roto i te parautiʻa, e terā feiā parautiʻa e ora e toe ra i terā mahana. E nō reira, e faʻaitoitoraʻa ia tātou, e faʻaroʻo mai tātou ananahi, e tomo tātou i roto i te mau parau faʻaitoito, nō te mau tāpaʻo, nō te mau tau, tā Ietu i parau i tōna tau, e haʻapāpūraʻa ia tātou ē, tei te hea taime tātou i teie hora. ʻEre, tā tātou ia parau ananahi ānei, nā te mau feiā ia haʻapaʻo mai muri aʻe, e ʻite tātou te mau parau ʻoaʻoa, te mau tāpaʻo tā te ʻevaneria i hōroʻa mai, ʻaita e nehenehe ia faʻaau. Teie nei, ʻorometua, hou tāua e faʻaoti, tō miniti noa toe i tā tāua haʻapiʻiraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa. I muri iho, ʻua parauhia rātou ʻia tīaʻi noa e vāhi tīaʻi. E ʻia hope tō rātou mau taeaʻe, e ʻia pau i te taparahihia mai ia rātou i te huru, e mea faufaʻa rahi te ʻiteraʻa ē, te ʻīrava o tei faʻahitihia i roto i te ʻīrava 11 o tā tāua i taiʻo aʻe nei, i rave aʻe nei, e tē faʻahiti nei ʻīrava 11, ʻorometua, e ʻahu teatea tei hōroʻahia mai nō rātou atoʻa e ʻati noa aʻe. ʻEre, te feiā terā o tei upoʻotiʻa. Tāmau i te tiʻaturi i te Mesia. ʻEre? Mai te ʻōmuaraʻa mai ia, e tae roa atu te hopeʻa. E terā hopeʻa, i te taime Ietu e hoʻi mai ai, mai niʻa mai te ata o te raʻi, feiā upoʻotiʻa ʻo rātou tei tiʻihia mai nō te ʻāfaʻi i pīhaʻi iho i tō tātou Faʻaora. ʻOrometua. Mea au roa terā manaʻo, ʻoia hoʻi, haʻamanaʻoraʻa, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, te hororaʻa o te faʻaroʻo. Tā tātou e faʻaroʻo mai, mai te ʻōmuaraʻa mai, mai te tau mai o ʻEfetia, ʻaore rā, ʻāpōsetolo. E muri iho, haere mai tātou i te ʻĒtārētia i hāmani-noa-hia i roto i te matahiti 300, ʻere? Taʻu mau mai tātou i te parau nō Peretamo, paʻuma atu nei ki te rau nō te teni. E nāna atoʻa te tahi hāmani-noa-raʻa i rave. Haere mai tātou i niʻa i tā tātou i faʻaroʻo nei, Tuatira, te anotau roaroa aʻe ia, te māuiui roaroa aʻe o te tau nō te ʻati, e te hāmani-noa-raʻa o te Teretetiano, terā e piʻi ra, mai terā reo piʻi ra tā te faʻaroʻo ra. E te parau faʻaitoito tā te Fatu parau ra, ʻo Herue, teie parau, nā Tarati i ʻāfaʻi mai, te parau tiʻa, nā roto i te faʻaroʻo. E ʻita te taʻata e ora i tāna ʻohipa, nā roto rā i te faʻaroʻo ia Ietu. Nō reira, teie parau, e nā ʻō ia tātou i te parau, e aha ia teie parau? ʻOia hoʻi, tē faʻaʻahu faʻahou nei te Atua, mai te taime o Tarati, i te feiā tiʻaturi e te faʻaroʻo ia rātou te parau tiʻa. Nō te mea, te faʻanahoraʻa terā nā te Atua, te feiā e tomo i roto i te pātireia, ʻia haere mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E aha tō rātou ʻahu? E ʻahu mai tō te māʻohi? ʻAita. E ʻere te ʻahu nō te māʻohi. E ʻahu parautiʻa. ʻAhu pūteatea. Te ʻahu o te Metia. Te ʻahu parautiʻa o te Metia. Te feiā ʻo tei ora mai roto i te parautiʻa o te Metia, e te faʻaroʻo iāna. Nō reira, tē vai atu ra ïa te mau parau ʻaʻano tā tātou fārerei i te mau mahana i mua nei. Haʻapāpūraʻa i tō tātou tau. Nō reira, hoa here mā, tātou e faʻaroʻo mai ra. Hinaʻaro te Fatu Ietu ia tātou pāʻatoʻa. Tātou e ora ra i te uʻi hopeʻa, faʻaoti atu ai te Atua i tāna ʻohipa. ʻIa nā reira atoʻahia rātou, mai ia ʻoutou atoʻa. ʻEiaha e moʻehia, e ʻenemi-raʻa tē vai noa ra i teie mahana i roto i te tiaporo e te faʻaroʻo. E tāmata hoʻi te tiaporo i te mau rāveʻa, e tupu atu hoʻi, e ʻite mai tātou i te mau parau, te mau mea tā tātou rā i ʻite nei, ʻoaʻoa tātou nō te aha, nō te mea te parautiʻa o te Metia, faʻaʻahuhia i te feiā faʻaroʻo. Teie nei, ʻorometua, nō te pūʻohuraʻa i tā tāua haʻapiʻiraʻa, e hiʻo mai tāua te ʻīrava piti i te ʻApotarupo i te pene 9. ʻEre? I roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, ʻorometua, tē vai nei te feiā o te tiʻaturi, te mau pāpū i niʻa iho i te parau a te Metia, e tē vai nei te feiā o te faʻaturi i teie parau. ʻEre? E tē faʻahiti nei ʻo te ʻApotarupo Ioane i te ʻīrava piti ē, e mea mau hoʻi e te tiʻa tāna ra tuʻuraʻa utuʻa, e ʻua faʻautuʻa iho nei hoʻi ʻoia i taua faʻaturi rahi ra, e ʻo tei haʻaviʻiviʻi i tō te ao nei i tāna faʻaturiraʻa, e ʻua tāhoʻo ʻoia i te toto o tāna ra mau tāvini, e tā tōna rima i hāmani ra. Te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe, ʻorometua, i te iho i teie ʻīrava nei. Ara, te vahine parauhia nei, vahine faʻaturi. E piti mea vahine i roto i te puta ʻApotarupo. E piti vahine. ʻOia hoʻi terā e vahine parauhia nei, vahine faʻaturi. E te vahine tiʻamā. ʻOia hoʻi tei vahihia i te hanahana o te Atua. ʻOia hoʻi, te vahine tiʻamā, te vahine parautiʻa, te ʻĒtārētia ïa a te Fatu. Te ʻĒtārētia parau mau. Te tahi vahine terā e parauhia ra i ʻō nei, vahine faʻaturi, ʻua faʻaturihia tō te ao i tāna ra mau peu tiʻa ʻore. E aha ïa te auraʻa, ʻĒtārētia atoʻa terā, ʻĒtārētia rā terā e ʻere i tā te Fatu. Terā ïa ʻĒtārētia tā tātou i faʻaroʻo mai ra e parauhia ra, ʻĒtārētia Roma, Teretetiano. Tōna ʻāʻai i te haereraʻa mai, ʻere? Mea nā roto mai iāna te parau, ʻere? Nō reira e faʻahōhoʻahia ra te parau ra, e mea, te parau nā te Pīpīria, e vahine faʻaturi, vahine taiʻata. Taiʻataraʻa, e ʻere taiʻataraʻa pae tino, ʻoia hoʻi, te mau haʻapiʻiraʻa, e ʻere i tā te Fatu i hōroʻa mai. ʻAita i faʻauehia, ʻaita i parauhia mai, ʻua tupu te reira i roto i terā tau, tā tātou e parau ra, mai te taime mai ia mea, Tuatira. Ia mea Tuatira, ʻere? Tuatira. I reira te taʻahuriraʻa, te huriraʻa, te mau haʻapaʻoraʻa, matara mai ai, haʻamata mai ai nā roto ia Rutero, ʻere? E haere mai teie mahana, tē taʻa ra ia ʻoutou terā ïa. Nō reira, terā ïa naneraʻa. ʻUa nanehia tō te ao, nā vai i nane? Nā terā hoa teni rahi, i pārahi mai i te terōno tōna haʻamataraʻa te ʻāmui, riro atu ai i muri aʻe e pārahiraʻa nō te ʻĒtārētia Roma, Teretetiano. Terā ïa. ʻOia hoʻi, terā ïa tā tātou parau. Māuruuru. Teie parau haʻamaitaʻi tātou i te Atua. ʻAita teie parau e faʻahapa ra i te hōʻē taʻata. ʻAita. Te faʻaara ra, te faʻaʻite mai ra i te feiā e tariʻa atu rātou. E faʻaroʻo i tā te Vārua i parau mai ra. Nō reira, hoa here mā, faʻaroʻo tātou i tā te Vārua. E tā te Vārua, teie ïa tā tātou e parau nei, nō roto mai i te pāpaʻiraʻa moʻa, te Pīpīria, te parau nā te Atua, te parau ora, e te parau faʻauruahia, te Vārua o te Atua. ʻIa taiʻo tātou, ʻia tuatāpapa, tā tātou ïa tāviri, ʻōpaniraʻa, ʻoia hoʻi, e ao tō te taiʻo. E ao tō te faʻaroʻo, faʻaroʻo i te aha, faʻaroʻo i te reo o te Vārua, i roto i tō tātou māfatu, tō tātou feruriraʻa, e oti, e ao tō te haʻapaʻo. ʻĀmene. ʻIa maitaʻi tātou i teie mahana, i roto i te aroha o tō tātou Metua. Māuruuru ʻorometua nō teie manaʻo pūʻohu. E nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai tē mātaʻitaʻi mai nei i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi. E ananahi tātou e pūʻoi ai i te toeʻa o teie haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te vāhiraʻahia te ono o te tāʻati, e nō reira ʻoutou tē faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou haʻapiʻiraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o te mahana, e ananahi tātou e fārerei faʻahou ai. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o te mahana nei. Nā, ei pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, e pūʻohu mai tātou nā roto i te pure a te ʻorometua. Pure tātou. Tō mātou Metua here i te raʻi teitei ra. Te Atua mana hope ʻoe, te ʻī, te aroha e te hāmani maitaʻi rahi. Te Atua aroha. Tei hōroʻa mai i tā ʻoe Tamaiti fānau tahi, tō Tamaiti mure ʻore ʻo Ietu Metia. Tō mātou Faʻaora ariʻi nui tei haere roa mai i roto i tō mātou ao, ʻua hōroʻa iā ʻoe ei tūtia tāraʻehara nā mātou. Tae noa atu i te Vārua Moʻa tā ʻoe i tono mai, ei ʻorometua haʻapiʻi ia mātou, ʻia arataʻi ia mātou i roto i te mau tau atoʻa. E tae noa atu i terā mahana rahi, e haere mai ai ʻoe mai tā ʻoe fafau. Haere mai ʻoe e tiʻi i tā ʻoe mau tamariʻi i roto i teie ao, tei faʻaroʻo i te parau, tei faʻaʻahuhia i te parau tiʻa nō roto mai iā ʻoe. E ʻo tē parahi i roto i tō ʻoe pātireia a muri noa atu. Haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou pāʻatoʻa tei faʻaroʻo mai i teie mahana i teie parau. ʻIa faufaʻahia rātou i teie parau, e te feiā atoʻa e hiaʻai ra, ʻia ʻite atoʻa rātou i teie parau, e ʻia faufaʻahia rātou i te parau nō te ora mure ʻore. Teie tā mātou pure iā ʻoe, tō mātou Metua i te ao ra, tō mātou Fatu Ietu. E i roto i tō ʻoe iʻoa maitaʻi rahi, tō mātou Faʻaora ariʻi nui Ietu Metia, i ani atu ai mātou i teie pure, e te tāmāraʻahia tā mātou mau hara atoʻa. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.